Америкерчу Consulting Mercer компанино довзийтина ша шарахь цӀабечу талламех рогӀерчун жамӀ. Муьлхачу гӀаланашкахь атта а, дика а ду адаман даха. Зийначу 230 сов гӀаланах юха а исазлах хьалхарчу метте яьлла Вена. ГӀалин хьелех меттигерчу бахархошца цхьаьна пайда оьцу цигахь вехачу нохчийн 16 эзар мухӀажаро а. Венехь тоьлла болх бо, масалан, транспорто. Трамвайшца автобус лела ца луучун, урамехь схьа а эцна долахь йолуш санна лело йиш ю машен. Картан тӀехь шен цхьа программа ю хӀокху телефон чохь йоккхуш. Оцу программаца и машен хьалохий, хьайна уллехь муьлханиг ю хьожа хьо. ХӀокху программица суна гергахь йолу машен мичахь ю дӀахӀоттийна гойтур ю цо. ТӀаккха со тӀе а вахана, оцу программи чохь хӀинца гӀо гойту, мелца цу чохь бензин дисна, маса километр и дӀагӀур ю. ТӀаккха хьо чу хиъча, хьайна лаахь бензин хӀума дотта лаахь, масалан, айхьа чу а воьдий, бензин дуттучу метте чу а воьдий, дуттахь, и дуттург а хьуна цара кхин а 20 минот машен хахка шайгара хан ло. ТӀевоьду со цуьнга хьажа. Цунна мах гойту цо минотехь. Бала безаш боху. 28 цент ю иза, евроцент. Хьайна хӀокху гӀалахь мичахь ю машенаш гойту тӀаккха. ЦӀе язйина йолу меттиг, цӀе билгалъяьккхина йолу меттиг картан тӀехь. Цига машен дӀахӀотто йиш яц хьан, уьш иштта цхьа шайн нехан долахь йолу меттигаш хуьлу уьш иштта цхьацца, дарбан цӀийнан хьалха, иштта цхьацца цига меттигаш дӀахӀитта ца мега. Иштта вай хьадоху, хӀинца хӀокху карто ма гайтара, хӀара ю кхара машен лаьтташ, BMW ю, масалан. ХӀара BMW ю. Го боккхур бу кхунна хьовш. Цхьана дӀатоьхна, йоьхна, боьха ю и машен. Иштта контроль йо вай. ТӀаккха иштта кхера шен машенан карта ду. Вай дӀа а доьлхий. Иштта вай тӀехӀуттур. Карта тӀехӀоьттина, хьаяьллий машен. Вай дӀа чу гӀо. Чохь цӀена яц хьовса. Машен ша гӀо яц. Бери. Сиденье ю. Баьххина ю, буьйха ю машен. ТӀаккха хӀун дан деза хьуна аьлча? ТӀаккха кхаьрга хаийта деза иштта. Машен буьйха елахь, буьйха яьлла ала деза. Хьайн код язъе олу, йо код язйо хӀокху чу. Ас буьйха ю аьлла язйо чу машен. ТӀаккха машен воьхна ю аьлла хоьтту ас яц эли. ХӀинца машен вай ели, ас оцу чохь дерг дийци кхуьнга, язо шига язи. Иштта тӀе а таӀайой. Ас машен хьалетти, сайн доьхка дӀа а тоси, сайн гӀуллакх дӀавоьду-кх со. Кхара ас ма-аллара, кху чохь мел бензин ду а гайтина, ша а гайтина, ма машен автоматика ю. ТӀаккха нахана шайн аьттонна йина ю кхара хӀара хӀума, ас ма-аллара, уьш цхьа суна а йовзуш, хӀокху Австрехь цхьа шиъ компани ю, хӀара машенаш. Иштта миччахь муьлххачу урамехь дӀахӀиттина ю, шена кӀетӀа хьа а веана, шен гӀуллакх чекх ма-даьллинехь, хӀокху сайн кӀетӀа дӀахӀоттор ю ас, масалан, шена езачо кхечо хьа а оьцур ю, хӀара кхидӀа дӀавуьгур ю. Цхьаьнгге телефон а тоьхна хьалхе, хӀара еза суна бохуш, хӀума дан а ца деза. ХӀинца автобан тӀе вели со. Иштта хӀара автобан шайга хьа эца еш йоцуш, хӀокху меха юкъахь хуьлу кхаъ. Хьайна ваха а ван аьтто хуьлу. Картинца оцу программи чохь хьожур ву со, хӀун метте дӀахӀотто мега иза аьлла. ХӀун метте дӀахӀотто мегаш хила езаш йолуш, хӀунда аьлча ца хила бахьана дан а дац, цхьа юха вирзина ас цхьана дӀахӀоттор йора машен, да ма. Иштта метте дӀахӀоттор ю, со хьакхаьччина. ЦӀийнан йисте кетта. Со лелийна ваьлча карта тӀе а Ӏуттий. Иштта дӀагӀур езаш ю кхара машен. ХӀинца вай шуна заблонировать динарг смарт ю, жима машен ю, ши неӀ йолуш, атта ю гӀала юкъа. Сан гӀуллакх ю, 3 минота тӀе вахча. Минота 31 цент бен ца ю клиентчун. А суна кхин белхо волуш, бесплатно целый дийнахь ас хьоьхуш ю. Фирмехь волу со Визенталь ю, Визенталь, Германия хьайогӀуш фирма, Car2Go ю, Мерседесо. Къонал деш со Мерседесе уже боху. Цхьа шо хан ю, уже дика белхало ву аьлла, къаста а вина, тхан офис чохь сурт дӀатоьхна сурт ду сан, дика тарлуш вовш ву со, самукъадолу боху. Аьтту хилийта дӀаваха, хьава аьлла йина ю Ӏедало. ХӀара намного такси хьокхучул шозза-кхузза раз йора ю. И тоьлларг, уггар кура машена, иза Мерседес CLS класс олу кхуза. А кхузара ас замечать дина, суна гина дукха кегийчу наха, сан хенахь болу. Цара свадьбе вуьйцуш, ловзарг вуьйцу хенахь, снимать йо шайн. Свободно хьехха йиш йолуш ю цуьнан. Цхьа дац хӀума бохуш. Вайнах 1000 машен ю. 700 нах лелош ю, 700 машен, 300 авария шина, той еш, ремонт даьтти. Иштта. ДогӀа шайиг чо. Машен чо ю, хьайн заправка яцахь. Хьайн заправка яцахь, цу чо заправка карточка ду. Иза хьан ма эцни, хьайн заправка йо, заправка ма йина, хьуна 15 минут бесплатно луш ю цара. Со уже шо сов хан ю кхуза Car2Go я болх беш волу фахтехник. Къонал деш, машен дӀаюьгуш, хьаялош, авареш, дукха деш, авареш ю еш. Заправка ю еш, сурт доккхуш, дӀаюьгуш офисе машенаш лелош. Всё, мис хьалхо ве. Конкуренташ бу, драйна он эзи. Но церан чӀогӀа система къиза ю, хӀунда аьлча кхунна хьаэца яьлла хета суна. Чу хиъча, вопросашна ответ дала деза, цхьа ши-кхо минот дӀайолу иза ответ дала, тӀаккха церан ответана вопрос ответ ца делча бен, а машен хьа ца лато. Кхин главное, хӀара машена хьан йолуш санна ю. Массо меттехь практически мегаш ю, код парк зона йолчу, временно дӀахӀотта йиш йолчу. До полуметра нисса навигатору карта кхин шайн программа хьан тӀе валош ву. Дукха долу сан боху, хӀорш гой, уже кагйина ю. Иштта чу хаале, го баьккхина, хьажа везаш ву со, мичахь хӀун дина, диск саттина ду дац, чӀургаш еси я, чӀуг ихкина яц. Шадерг нормально далахь. И хӀокху тӀе а тайой. ХӀокху пароль ю. Ю экран тӀехь важа кхо цифр хьагӀутта. ХӀокху тӀехь хьагӀуттуш ду хӀара. Хьама вайтина. Машен хьайилла. Всё, хьайиллина ю. ХӀокху. ХӀара догӀу ду. ХӀокху тӀехь магнит ю, хьаэцна, хӀинца маса хуьлу кегийчарна, хьаэцна брелок ю олий дӀагӀуш хуьлу. ХӀо хӀара ю, хӀо ваьллачул тӀаьхьа дӀагӀоттина. ХӀара ахь чу ца йоьлча, дӀа ца къовлу машен. Аэропорте вон мегаш ду. Ага, уже тара саттина. Аэропорте вон мегаш ду, кху тӀехь цхьа туьма 15 евро дей ду, аэропорте специально гараж ю. Цу гаража чу гӀоттош ахча дала ца деза. Хьайн бесплатно гараж чу гӀоттича, только хьуна меттиг мича хиъча. Ю также аэропорт тӀера хьаьхкина, кхуза Вене охьа, гӀала охьа ван йиш ю.